Witam was wszystkich fest pięknie. Witam was w Szlagierach i Wicach. Idą Andrzejki, już waża. Dzień dobry. Ty, dzień dobry, Kaś, ty była? Dzień dobry, ją A ja się szykuję do Andrzejek, wiesz? Josia też szykuje do Andrzejek, tym bardziej, że szwigier, teść mój Andrzej, to że jeszcze pozaglądaj na mnie, bo nie wiem kiedy wrócę, wiesz? O kurde. No, ważymy na Andrzejki. Ważymy na Andrzejki, ja? Jakieś Ja? przystawki ci mu zrobić, ja? Na tego No Andrzeja. wiesz co, ja nie wiem co ty możesz zrobić, ty godej co ty proponujesz na Andrzejki. Ty się kucharka, tu od burgera są taki dobroci. Ty, co to masz? Polędwica? To jest szynka dojrzewająca. To będzie dobre. No i szynka konserwowa. Dobra, teroski, żeby była jasność. Godej naszym widzom, co rychtujemy na Andrzejki. Mamy ciasto francuskie. Mhm, Smarujemy to ciasto musztardą. zym w tym. Się budu. A zym w tym, ja? No, znaczy bardziej ja zaczął smarować niż ty. Cię nie Może było. dokończysz, nie? No i teroski co, zym w tym. To jest bardzo proste danie, szybkie, jakby cię ktoś zaskoczył w Andrzejki, tak wiesz, znienacka. Jak mnie może zaskoczyć w Andrzejki, jak je Paweł? Aha. Mnie mogą zaskoczyć w Piotra i Pawła. No ale wiesz, ja nie mam Andrzeja w rodzinie, Andrzejki też odprawią, więc wiesz. Ty wszystkie imieniny odprawiasz, ja? Ewy nie, wiesz. Bo Ewy jest we Wilio. Ewy jest we Wilio. Żółty, starty syr. Chyba tu ci zleciało. I na to sobie damy szyneczka dojrzewająca. No. I będziemy zawijać. Jak ty to chcesz zawijać? To bardziej jak pizza wygląda. Ja? Trzeba też kiedyś spróbować w domu zrobić ciasto francuski suma, wiesz? To się odważny. A to gryzie po tym, czy co, że taką Jo- opowoga Jo, muszę ja mieć? kucharka nie umie. Nie umiesz? Nie. To spróbuję, a potem ci dam Spróbuj znać, i mi wiesz? przynieść, wiesz? To ci powiem. Jak przyda pojedzony, to znaczy, że wyszło, a jak przyda dowo skupić, co, to znaczy, że nie wyszło. I zawijamy. No dobra, ale ty sam jeszcze masz ta koszynka konserwowo, koperek, to co z tym? Będziemy robić drugie. Też w A, cieście francuskim, żeby to- było kolorowo. na To stole. mi się podoba, ty, to mi się podoba. Zamiast jednej przystawki będą dwie przystawki. To jest fajne. Czekaj, ci przytrzymia ten papier. Wiesz co, teraz ja to trochę mlekiem posmarujemy, żeby nam się fajnie skleiło. Mlekiem? Ja, możesz mlekiem, możesz jajkiem. Mi jest prościej mlekiem. Mleko mamy swojskie, wiesz? No właśnie. Od Janusza, bo my są w tej takiej fajnej To jest restauracji rewelacyjne. to Brawita mleko. i sam mają swojskie wyroby. Swojskie lody mają, swojskie mleko, bo to mają wszystko. Rychtyk tak jak dawniej. I to jest też swojskie mleko. Jakby kto chciał skosztować, jak smakuje swojskie mleko, a nie taki kupne ze sklepu, to sam może przyjechać. Ale jest różnica w swojskim mleku, nie? To jest niesamowita różnica, No. naprawdę. I co? Teraz sobie to ciachamy na takie kawałeczki. I? I tak to dajemy na blaszka. W ten sposób. I damy to do piekarnika na pół godzinki na 180 stopni. Pół godziny 180 stopni. Tak? Może by szło na 15 minut na 360. Raczej by nie szło, wiesz, Paweł. Tak, Dobra. to sobie odrzucimy na bok i robimy drugi. I oci ten papier wyniesa. Dej, Bardzo ci dzięki. a ty już rychtuj. A Wiesz? tu ja drugi, ja. Co to jest za szynka, mi powiedz? To jest szynka prasowana. Proszę Macie pana. taki wielki bigel bread, tak oprasowalnica wielko. Jest bardzo smaczna. Znaczy szynka konserwowa, możesz, jak nie zapamiętasz, to powiedz konserwowa, wiesz? Pamiętam, wiesz? No. Tak, teraz sobie nałożymy szpinak. Szpinak zrobiła tylko z czosnkiem i troszeczkę soli. Nic Ty, więcej. powiedz mi, po co, bo ten koperek tu no, leży i nie wiem, no czy się go na ozdobę przyniosła, czy będziemy co z nim robić? No właśnie na końcu, jak już sobie upiekiemy, to przyozdobimy te właśnie z syrem żółtym. Bo tu będzie zielono, bo tu jest szpinak, więc Ja, ten będzie fajnie wyglądał zielony, a ten to se jest trzeba proste. przyozdobić. tak.
I na to dajemy ser feta. Musimy go pokruszyć w palcach, tak jest najlepiej. Będzie to rychtyk fajny, wiesz? Będzie to pyszne, bo naprawdę umie na imprezie zawsze Ja ci powiem tak, tych folum, no. ty krusz, Dobra. my pozaglądamy na jakąś fajną pieśniczka, bo to trochę zetrwo, nie? Zanim Ja. ty to przyrychtujesz. No to grumy. Otwieram okno i patrzę w górę. Na niebie dzisiaj zaś czarna chmura. Ale to wcale nie znaczy, że ja smucę się. Bo nawet w taką szpetną pogoda ja z tobą iść na spacer też mogę. A to oznacza, że przy tobie żyć się chce. I razem sięgnąć gaś na łące. Jak leci z nieba deszcz, świeci słońce. Tam poczuć kwiatków woń, chycić twoja dłoń i w mądrych oczach patrzeć tuń. I razem sięgnąć gaś na łące. Jak leci z nieba deszcz, świeci słońce. Tam poczuć kwiatków woń, chycić twoja dłoń i przenieść myśli tam. Na ziemi wspólny raj. Otwieram okno i patrzę w niebo. Już pięknie ptoszek z gałęzi śpiewa. I to na pewno oznacza, że raduję się. Jak szumią drzewa i słońce świeci, ciepło na dworze motyl przeleci. To wszystko znaczy, że przy tobie żyć się chce. I razem sięgnąć gaś na łące. Jak leci z nieba deszcz, świeci słońce. Tam poczuć kwiatków woń, chycić twoja dłoń i w mądrych oczach patrzeć tuń. I razem sięgnąć gaś na łące. Jak leci z nieba deszcz, świeci słońce. Tam poczuć kwiatków woń, chycić twoja dłoń i przenieść myśli tam. Graj na ziemi wspólny raj. I razem sięgnąć gaś na łące. Jak leci z nieba deszcz, świeci słońce. Tam poczuć kwiatków woń, chycić twoja dłoń i w mądrych oczach patrzeć tuń. I razem sięgnąć gaś na łące. Jak leci z nieba deszcz, świeci słońce. Tam poczuć kwiatków woń, chycić twoja dłoń i przenieść myśli tam. Graj na ziemi wspólny raj. I zaś tym mlekiem to tam będziesz... Ja, bo to mleko jest po to, żeby się zarumieniło fajnie ciasto i skleiło. No to dawaj swojskiego mleka. I tak jak to mamy poszmarowane, to zaś to będziemy kroć, ja? Ja, zaś to będziemy kroć na tej samej zasadzie.
Fajne, nie? Fajne, wiesz, rychtyk, wygląda to fajnie. Jak to dosz do piekarnika, wiesz, do piekaroka, wiesz jak to będzie woniać? Wiem. Ty tam będziesz czekał, nie? Przy tym piekarniku. Pilnował. Skąd ty to wiesz wszystko? Też tu nie ma dużo roboty, widzisz. No. Szczególnie jak to ktoś robi. Już był, wiesz, jak my zaglądali na ta śpiewka, na ten teledysk, to już załączył piekarnik, wiesz, żeby się grzał. Tak? Ja, żeby to, wiesz, troszkę było parci. To ty z tym idź do piekarnika, a ja sam troszeczkę ogarnę. Ty zapowiedz Teroski fajno śpiewka. Fajna śpiewka, ja? Ja, no powiedz, a Teroski fajno śpiewka, tak powiedz, no. A teraz was zapraszamy na fajną śpiewkę. No, pogrómy. Vivo per lei da quando sai, la prima volta l'ho incontrata, non mi ricordo come ma, mi è entrata dentro e c'era stata. Vivo per lei perché mi fa vibrare forte l'anima, vivo per lei e non un pezzo. Vivo per lei, anch'io lo sai, e tu non esserne geloso. Lei ha di tutti quelli che hanno un bisogno sempre acceso. Come una stereo in camera, ti chiede solo adesso sai che anche per lui, per questo io vivo per lei. È una musa che ci invita A sfiorarla con le dita, attraverso un pianoforte, la morte lontana, io vivo per lei. vivo per lei che spesso sa essere dolce e sensuale, a volte picchia in testa qua, e il pugno che non fa mai male. Vivo per lei, lo so, mi fa girare di città in città, soffi un po' ma almeno io vivo. Un dolore quando Vivo per lei dentro gli hotel, con piacere estremo vivo per lei nel vortice, attraverso la mia voce si espande, l'amore produce. Vivo per lei non altro, e quanti altri incontrerò che come hanno scritto in viso, io vivo per lei, io vivo per lei, sopra il palco contro un Vivo per lei al limite, anche un domani vivo per lei al margine. ogni giorno una conquista, la protagonista sarà sempre lei. Vivo per lei perché oramai io non ho altra via d'uscita, perché la musica lo sai, davvero non l'ho mai tradita. Vivo per lei perché mi dà pausa, notte e libertà. Ci foi su altra vita, la vivo, io vivo per Vivo per lei la musica, io vivo per vivo per lei
Jak fajnie wyglądają, co? Ty, a mi sam jednego brakuje. Nie sparzyłeś się w gęba? No, trochę. Ja Ale dobre, wiedziała. wiesz? Dobre, ja? Dobre, ja. Że ty nie wytrzymiesz. Czekaj, bo te wrawy na ta deska ci Aha, to muszę dobrze. dać, bo Błaża z tą rękawicą, rozumiem, zieloną wyglądam, choby kermit. No i teraz ten koperek, wiesz, coś się tak o niego pytał. Możemy se ale dobre. ozdobić. Mhm. No i no koperkiem, czym tam chcecie, żeby ładnie wyglądało na stole. Taki coś na Andrzejki, rychtyk fajny. 30 minut roboty także. Ja. No i co? No i O, wszystko. ozdobie, bo musimy iść jeść. Andrzej Tomek Szczeko, ja? A, Tomek. Widzisz, mi się to pomyliło. Tak bardziej to za ta deska, chodź, żebyś się nie spoliła, wiesz? Bo te Dobra. gorki jeszcze... Tak to wygląda. Bardzo fajne, to się możecie przyrychtować. My idziemy do naszego gościa, a po drodze zaglądamy na fajny szlagier. Marii, Marii, młodej przepraszam, już godąca barwa drzwi. A już przyjaciół Marii, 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 godosz, że ją z kamratami poszą iść. Godosz mi, że poszą plany, a ją na plany. Jak ty z filum klachosz w nocy, co się dzieje o północy? I oni godą wtedy nic, bo to je pis. Dzióbecku mój, chodź, pójdziemy do tańcili, daj muzyka gro. Dany bez natukaj się, choćby było źle. Że mi gry na mąż, ale i czerwony nos. Wojownic nie wierza ci, Marii, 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 Marii. Ściołek będzie no ciebie, że ida pić. Ida pić. Nie wypija dużo, nie, bo będzie źle. Jak ty z filum klachosz w nocy, co się dzieje o północy? I oni godą wtedy nic, bo to je pis. Dzióbecku mój, chodź, pójdziemy do tańcili, daj muzyka gro. Stany bez natukaj cię, choćby było źle. Chodź, pójdziemy do tańcili, daj muzyka gro. Stany bez natukaj cię, choćby było źle. Stany bez natukaj cię, choćby było źle. Stany bez natukaj cię, choćby było źle. Widzę, że cię już lodami poczęstowali, ja? Tymi swojskimi. W ogóle powiem ci, pyszne lody. Pierwszy raz jem taki lody. I to jest wielki komplement, bo tyś, z tego co wiem, nie ma aż taki przepadzity na lody, więc ty musisz mieć rychtyk dobre lody. Powiem ci, jak mnie poczęstowali tymi lodami, to ja chciał skosztować. Ale ja widzę, że one w mgnieniu oka się tracą. No, to jedz, a potem jak zjesz, to cię poczęstuje tym, co Ewa przyrychtowała z firmy Burger, wiesz? To Jak ja musisz- się cieszę, że ja dzisiaj jest w tym programie. Szyneczki ci ukryję, no chłopie, Andrzejki idą, my musimy mieć przyrychtowane wszystko. No 27 to za 2 dni masz impreza. Na Andrzejki taką szyneczkę, rozumiesz, od burgera se weźmiesz, taki coś. Do tego te pyszne lody. W zasadzie nie musisz nic więcej robić. Nie, to już nie trzeba nawet żony zapraszać na Andrzejki. Ten zestaw w doma na stole. No to ciekawe, co będziesz jadł na wieczerzo, ale albo jutro na śniadani. Przykup se, wiesz, i słuchaj Rzymły, bo nie wiem, czy w domu co dostaniesz. Słuchaj,
Mego domu, ja się jeszcze z widzami nie przywitał. A no właśnie, witam serdecznie, jest tak zaabsorbowany tym pysznym smakiem tych lodów. Tomek się z wami wito, my już fajnie uważyli i teraz ty będziesz pierwsze, to będziesz jadł, potem to będziesz jadł, potem to będziesz jadł. To mnie stąd chyba wyniosą. Trudno. No nie no, Ja mam takiego kolegi, co nigdy nie przychodzi o żarty do domu, wiesz? Bo go zawsze przyniosą. a to nam dzisiaj nie grozi, chyba że z przejedzenia. Nie, bo piwo bezalkoholowe, wiesz? Nie godaj nic więcej o tym piwie, bo wiesz jak jest. Wiem jak jest, Wiesz jak jest, no. a nie wiem jak będzie. A nie wiesz jak będzie, no właśnie, ale my wiemy jak będzie z twoimi teledyskami. Tydzień temu my zaglądali na twój pierwszy solowy teledysk. Pogadaliśmy się trochę o nim. Jeszcze go dziś opuszczymy, wiesz, bo mieliśmy dość dużo maili, telefonów, że się ludziom podobał. Bardzo mnie to cieszy. Powiedz mi, czy oprócz tego teledysku, który mi tydzień temu widzieli, a za chwilę go będziemy widzieć zaś, masz plany kręcenia następnych? Ja, tym bardziej, że jest taki utwór, to ty mi pokazałaś, bardzo ważny do mnie utwór, słowa napisane do mojej żony i utwór, który już gdzieś tam hulał po stacjach radiowych i on się sprawdza. Na tyle się sprawdza, że postanowiłem zrealizować do tego teledysk, ale myślę, że damy temu poczekać, bo czy to musi być za tydzień, czy za 2, ale właśnie jak my są przy takiej dacie prawie że grudniowej, to na Barburka szykuję taką niespodziankę, to będzie utwór po raz pierwszy zaśpiewany przeze mnie od początku do końca po śląsku. To będzie taki barburkowy utwór. Po naszemu. Ale myślę, że na razie nie będziemy zapeszać. Być może w programie się to uda obejrzeć. Na razie nic nie godomy, na razie ty planujesz, ale z tego, co planujesz, wiesz jak to jest. Czasem coś wyjdzie, czasem nie wyjdzie. Ja ci życzę oczywiście, żeby wyszło. Ale zawsze trzeba, wiesz, taką twardą stopą stąpać po ziemi i wszystko się udawa. Ja? Dobra. Twoim znajomym też się udawają fajne śpiewki i teraz coś puszczymy. Fajna śpiewka, bo No mamy to same oglądamy. fajne śpiewki. I słuchamy. Chopeczku mój, ja zawsze bardzo, bardzo przaja ci. Chopeczku mój, wiele to już ubyło lot. Kiedy na ziemi tej, na śląskiej czarnej ziemi my tu są, piękne wspomnienia lot, te ruski cięgiem w myślach mam. Wspominam to, jakieś na gruba dziennie z domu szą. Wspominam to, jak cię żegnała w progu ja. Jakech czekała znów, co byś się wrócił do domu cały zdrów. Ty mój chopeczku mój, czuję się bardzo młodo znów. Pamiętam te dni, na zabawa myśli, tańcowali my tu wraz, taki był wesoły czas. Pamiętam te dni, jak na biesiada myśli, buteleczka ptaszy miała ją, by weselej nam się szło. Wspominam to, że nieraz tak u niego było to. Wiedziałam, że tak już u chopa musi być, że z kamratami szą, nieraz nie dwa te zimne piwko pić. Musiał to robić on, by pył węglowy z gardła zmyć. Ni raz, ni dwa,
musiała w ręka nudel kula brać. Bo szał mi on z kamratem w Laubieżkata grać. Ja się nie gorsza już i mam na niego ten mój taki test. Tyle lat żyłach z nim i tak fajniście durkną jest. Pamiętam te dni, na zabawa myśli. Tańcowali my tu wraz, taki był wesoły czas. Pamiętam te dni, jak na biesiada myśli. Buteleczka ptasi miała ją, by weselej nam się szło. Buteleczka ptasi miała ją, by weselej nam się szło. Teresa, widzisz, jak nam pięknie zaśpiewała o swoim chłopeczku i do swojego chłopeczka. Chłopeczku ty mój. Tak mi się to skojarzyło, że ty też będziesz nagrywał do swojej żony fajną śpiewka. Teledysk. To ty mi pokazałaś. Myślę, że się spodoba. To się nawet fajnie klei. Teresa o swoim chłopeczku, ty o swojej żonie. Jeszcze by coś szło o dzieciach. O dzieciach to kamraty fajnie śpiewają, wiesz? Za chwilę będziemy zaglądać, największa radość. A ty współpracujesz ze wszystkimi. No ze względu na fakt, że prowadzę taką działalność, wręcz wymusiło to na mnie taka współpraca z większością zespołów przy organizacji różnego rodzaju imprez, stąd też my też często mamy okazję gdzieś tam się spotykać na wspólnych imprezach. I nie są to takie imprezy, żebyście myśleli, że siedzimy przy stole. No ciężko pracujemy wtedy. No my ciężko Z pracujemy, estradą za pan brat. żeby inksi mogli siedzieć. Ale to jest fajne, ciebie się to podoba, nie? Jak... Wiesz co, ja to lubię i łącząc ta moja praca taką codzienną, czyli te 8 godzin pracy na kopalni z tą swoją pasją, no to daje mi taką radość i stąd też chyba te 20 ponad lat już to robię i w dalszym ciągu mnie to cieszy. Godałeś o radości, to teroski kamraty, twoi kamraty zaśpiewają o największej radości.
dzieci to faktycznie jest taką, wiesz, największa radość. Ja też się mogę z żoną pochwalić tym, że mamy 2 synów, jeden 18-latek, drugi 5-latek. No różnica wprawdzie pokaźna, bo 13 lat, ale tak się też może zdarzyć. Tak się też przytrafi, wiesz co, za starych czasów to bywało tak, że te najstarsze dziecko już miało swoje dzieci, a jeszcze się rodziły dzieci, nie? Jeszcze się rodziły... Tak się powiadało, co rok to prorok. Ja. Moja starka była najmłodsza, więc jej najstarsza siostra miała dcera w tym wieku, co moja starka właśnie. A u Ciebie plany artystyczne też będą z dziećmi, bo w Twoim pierwszym teledysku wystąpił... W tym solowym teledysku faktycznie wystąpił Dominik, starszy syn. No i mogę się chyba jako tata cieszyć z tego, że ten mały 5-latek Szymon też nie stroni od sceny. On bardzo chętnie wychodzi na scenę z takimi bongosami, czym zresztą robi furora, bo on taki mały bajtel, bongosy przed nim, wszyscy go podziwiają, a on z taką stoickim spokojem, z taką poważną miną klupie w te bębenki. To znaczy, jak będzie jakiś następny klip, to go tam będziemy mogli To ujrzeć, myślę, że nie? go będziemy mieli okazję obejrzeć w tym klipie. Na razie zaglądamy jeszcze raz, bo ta jego fest się podobał, na ten Twój najnowszy, pierwszy solowy teledysk. Ta piosenka literacka, ta piosenka choć banalna, ta piosenka jest dla Ciebie, bo Ty jesteś taka fajna. Na dodatek bardzo ładna, całkiem jakby z nieba anioł. I jak patrząc tak na Ciebie, nie pomyśleć o kochaniu. O amor, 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 czy Cię dogonię? O amor, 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 czy moja miłość schowa Cię w dłonie? O amor, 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 czy Cię dogonię? O amor, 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 czy moja miłość schowa Cię w dłonie? Ta piosenka jest dla Ciebie, taka jesteś wyjątkowa. I co czuję, gdy Cię widzę, nie opiszą tego słowa. Lecz opowie ta melodia, która prosto z serca płynie. Jaka bywa wielka miłość, gdy się spotka tą dziewczynę. O amor, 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 czy Cię dogonię? O amor, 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 czy moja miłość schowa Cię w dłonie? O amor, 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 czy Cię dogonię? O amor, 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 czy moja miłość schowa Cię w dłonie? O amor, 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 czy Cię dogonię? O amor, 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 czy moja miłość schowa Cię w dłonie? O amor, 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 czy Cię dogonię? O amor, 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 czy moja miłość schowa Cię w dłonie? Czy
czy cię dogonię, a ty musisz gonić ta swoja robota, czy ona sama do ciebie przychodzi? Bo to wiesz, w dzisiejszych czasach jest roztomancie. No i tu chyba mogę się cieszyć z tego, że nie muszę walczyć o tego klienta, o tego odbiorcę, bo cyklicznie ten klient dzwoni, zaprasza mnie na różnego rodzaju imprezy i z tego się cieszę. I to też daje taką satysfakcję, że to, co robię, mi się podobało. Czyli ciebie, idzie powiedzieć, plany rodzą się same. Poniekąd Co się ja, robi? ale wiesz co, to jest tak jak nie wiem, z najlepszym na rynku produktem, że trzeba zadbać o ta reklama i to nie może być tak, że tej reklamy nie ma. No to teraz się zareklamuj i godejc, jaki masz plany na najbliższy sezon, bo to wiesz, to się tak koniec listopada, za chwilę będą święta, potem nowy rok i pójdzie ku wiośnie. No tak się składa, drodzy Państwo, że jakbyście mnie chcieli u siebie na jakiejkolwiek imprezie, to już dzwońcie, bo 2017 tuż, a terminy coraz bardziej wybrane do Was. To dzwońcie. Masz telefon załączony? Nie, tu w programie nie. Nie? Nie, no z Tobą jak wiesz, siedzę i godą, to tak kultura tego wymaga, żeby telefon wyłączyć. A jakby tak kto dzwonił? Masz poczta głosowo? Też nie. Ale dla chcącego nic trudnego, przekręci jeszcze raz. No to jeszcze raz przekręci, a my jeszcze raz zapowiadamy fajną śpiewka znajomych Tomka Ciby. Jak co roku odlot, znajomo melodia brzmi, wiernych przyjaciół śpiew, rodzinki kiero tak przaje ci. Sąsiad z halbą już jest i ciotka z Ameryki też. Fajer zaś będzie, bo dziś o jubel jest. Fajer jak co roku, bo dziś o jubel jest. Wszystkiego najlepszego, ja dziś życzę ci. No i spełnienia tego, co ino ci się śni. Przez życie długo droga, ludzi cię anioł zdróż. Zdrowia, radości, szczęścia, miłości nigdy nie braknie już. Przez życie długo droga, ludzi cię anioł zdróż. Zdrowia, radości, szczęścia, miłości nigdy nie braknie już. Każdy przekonał się, że szpasują zaś je moc, masne wice i śmiech, bo szpontym z szampana dostał ktoś. Wszyscy życzą 100 lat i jeszcze jeden i jeszcze raz. Fajnie by było tak spotkać się za rok. Fajnie, żeście przyszli, no cóż, śpiewamy jeszcze raz. Wszystkiego najlepszego, ja dziś życzę ci. No i spełnienia tego, co ino ci się śni. Przez życie długo droga, ludzi cię anioł zdróż. Zdrowia, radości, szczęścia, miłości nigdy nie braknie już. Przez życie długo droga, ludzi cię anioł zdróż. Zdrowia, radości, szczęścia, miłości nigdy nie braknie już. Przez życie długo droga, ludzi cię anioł stróż. Zdrowia, radości, szczęścia,
Szczęścia, miłości nigdy nie braknie już. Przez życie długo droga, ludzi cię anioł stróż. Zdrowia, radości, szczęścia, miłości nigdy nie braknie już. Widzisz, jak fajnie zaśpiewali Leszek i wszyscy dookoła. O Geburtstagu. A kiedy ty masz Geburtstag? W najpiękniejszym miesiącu, w maju. Fajnie. A to jeszcze trochę czasu zostało. No, także dzisiaj mogę mieć ten telefon wyłączony. Jeszcze będą z tymi życzeniami dzwonić. W maju to ty już będziesz w ferworze roboty. No to już tak jest, że od maja to się ciężko pracuje i aż do września, października to jest taki ten nawał roboty. Potem trochę skromniej, ale przez cały czas ta robota jest i przez cały czas jest co robić. Coś o tym wiem, wiesz, w sierpniu żadnego wolnego weekendu, to się tak śmiesznie godo, ale tak to śmiesznie. Ludziom się może to zdać śmieszne, ale to czasem jest ciężko. To ja Ci proponuję w lipcu co taki, wiesz, załatwimy 2 tygodnie wolnego i wyjadymy na urlop. My? No jasne, wezmemy ze swojej żony. A co tam? No to tak, to my są dogodani. My się już wybieramy, a nasze żony może z nami pojadą. Nasze żony jeszcze o tym nie wiedzą. Żeby zupełnie zmienić klimat, mamy listopad, a godumy o wyjazdach, to obejrzymy się o tym, jak o takim długim weekendzie śpiewają artyści zespołu Szlagiermaszyna. Muszę wam powiedzieć, tukaj i wszędzie, że festy lubię te długie weekendy. Kej przeca człowiek moc arbajtuje, wartko osłabnie i licho się czuje. Oh, yeah, życie fajne jest. Oh, yeah, zaś odpoczna się. Tydzień, to szwung dostaniesz, robota idzie. Miesiąc porobisz, miesiąc i drugi, a zaraz po tym zaś się weekend długi. O ja. Oh, yeah, życie fajne jest. Oh, yeah, zaś odpoczna się. Na zagródce gryla zrobimy, Szlagiermaszyna z płyty puszczymy. Hopy bir piją, baby klachają, a po zagródce bajtle lotają. O ja. Oh, yeah, życie fajne jest. Oh, yeah, zaś odpoczna się. Przecanie idzie robić w niedzielę. Na serio weźcie te mojego danie. Od nierobienia nic wam się nie stanie. Oni. Oh, yeah, życie fajne jest. Oh, yeah, zaś odpoczna się.
Widzisz, jak fajnie śpiewają zespołu Szlagier Maszyna. Lubisz długie weekendy? Lubię długie weekendy, ale te długie weekendy, jak chodzi o nas i ta branża, no to one się wiążą z tą robotą. To ja Ci życzę, żebyś miał jakiś długi weekend taki inno do siebie, wiesz, żebyś se posiedział. I dychnął. Ja i dychnął. Pomału nasz dzisiejszy program dobiegł końca, ale myślę, że jeszcze do nas przyjedziesz. No pewnie, skorzystam z zaproszenia, tym bardziej jak coś nowego będzie do pokazania, do zaprezentowania, to chętnie się pojawię. To już teraz Cię zapraszam. Przyjmuję zaproszenie i zapomniałbym o bardzo ważnej rzeczy, i przecież przywiózł coś. Nie mogę tak zostać, wiesz, bez wieszynków. To są płyty na nagrody do naszych Tak. widzów. Bardzo fest się z tego cieszymy. To są płyty na nagrody do listy szlagierów po Śląsku, bo jak zawsze w sobota konkurs w naszej liście szlagierów. A Ty też jeszcze do nas przyjedziesz. Jak Chętnie skorzystam z zaproszenia, jak będzie coś fajnego, czym się będę mógł pochwalić, to chętnie się zjawię. Jak będziesz miał co nowego, to już teraz Cię zapraszamy. Nasz dzisiejszy program dobiegł końca. Zapraszam Was fest pięknie na jutro, bo jutro oczywiście lista szlagierów po Śląsku, od poniedziałku do piątku propozycje, w sobota wielki finał, tygodniowe podsumowanie naszej listy, a za tydzień zaś szlagiery i wice. Byćcie koniecznie z nami. Trzymajcie się, Roztomili. Pyrsk. Do zobaczenia.